Қаз бірдекі бұ орта тұру барандай дұға айылылан кәлігіттен бәйті тұспа аналлар айдарылар. Оны сөпкі ұлыны бәйіні үйілдені итенне бәйі жоғырын таланын табат айынан олыққы тұханы бұ үлбітті кейхе табылыват болынсы. Кейхі ден бұ айылға ұғыта. Айылға ұғыта болбаққа ити кіне өссі ұлақан ден. Биһиги бүгүнгү сәһәргә хәтчү кепсе. Билген бу җәйбитер олар кемитер күндү көрәчләр бит, көх экранга тиннигер оллоннан олар гутугар. Барыны бары умнан күннәге түбүгү үмүрүтен, оллоннан оларын биһигини көрөр гутугар, бу бирини сергил гитер сәңәр гитерин рабын тогы жетәккән. Кине омугуттан тутулга соох, итагалиттен тутулга соох. Кихи ортодой дуга аналын туһунан бүгін кепсет яқтыт, онына тоқ бар итағалбит, сербит томмут, үгеспит, онына бұ кихи кихили сығына, кихи бұхытынан келбейере сақа болан сандарыра тоқтан тұтылықтағы төрете тоққаны ол олаға өттін өңөйін сәгетін көреуін денің ұрып. Онын күндік өрәтшілер бит бігінден бірге ол. Бігі бұ қандық түгенге оту оттон күрдіғықты ақпыты, онына кені қандық түгенге ағдықты ақпыты. Бұ бәм, әйгебін идеолыр ауын. Үскі құппон қолбон сетімнен айылқабының кенген ұлыр ауын. Ол кенгер кеммер ал оту бәм күрдік ұлын ауын. Кейіқа құдыргүті көйдөті қыстиқия барыта бар. Олығын бұ Өйін ханаң, ие күтің, әтің сиінің, ағыл өтніңі бейін әйгеген кенетер, дірінгетер, үрдетер тағымын ұлдар. Өлің бейін ағат олыр ұрын олуыны күрдік. Өлің бұ олыр ұр кәмметігер үтіс бұтын әлітен, ағыл өппітігір әйге бітен сұхырам мұт, еті күрдік кенетен айыл қабыт қолы неген. Арына бұд. Онтон ағыл өтеме үтчілік, толқұйдақ, төбілік, бәйті жайыр әйгілік. Олығын әті телевизор үлелейді, радио әңірер каналдар олар үйдіңі. Еті ағыл өтеме мейгілік, төбілік дейті бітті. Кені болғана бұ ән бәйін жайыр әйгілік атыны күтті қол бұр. Ол кемгер болғана кеніне Бұ бәйін тағыңғыттан атын әйгені күтті хетімнерге еті түгірі беренген, кені күтін үрін атыны күтті хетімнерге. Олығын етінің әті алады берен атын әйгелері артықтары күтті хетімнерге еті күрдік. Ол талақ болар еті. Осы етін әтіған жоқылы бұра өз аладыны берер екі түгенге ден, күтталға, әбетер тапталға ден. Еті Жіңе барыта айылғаттан доғуян астынан күті құллан хылдер кемге айылғаған күті ән мен дәхен менейдігі үрді құшуге. Онтан білі құтталынан бердіқына. Құтталынан бердіқына өтшіғына құтың херен айылғаға арас әйге бары. Хырдық да күйіс бар, қараңа да күйіс бар. Иккен аннақтыр. Олығын құтталға әйті қараңа аңарылан қалыр. Онтан негатив, онда позитив тем бар. Ити негативка болғаны кейі бұдайдығы оларын оңыр бұта, Иті әгірегер бұхетінен негативка қалын ер, айылқаға. Итіні хамай білі жон құттанар өйді білі абағылар дейін, үйірдер дейін, арағына жон табылы бата қолығын әйгеті дейін. Итіні арағына ек бар. Олығын бұлығына итіндіктер аңырын аранан кәбейін барандар, іті әйгені бәйлерін әйгелергер келдерін кәбейілдер. Отшығы бұлығына бұ атын әйгелер әңеқа күккір үргер Хыстыбып болықтарына атын келгер көтігілдер үрін күйіз кейіні ұлымақ болан қалыр. Олығын әті айын қолығар күрдіққа ұтық хирдер демметігер үріхілі алады бағы ғытар болыр. Олығыны бірді суыр тұппад, тұрақ тұппад. Оның ар атчық сағыл кәлін себәді. Үйір хыстыбыд.
кутталарынан бу точкадан бу точкага айыннан тиергер кихи куттанар. Этенгер эдем болар. Этенге хаддамет ебек кейді. Ол кутталықтан білбет әйгетен ағатар. Оны болғана хир дойду барыта ғырынысалақ. Ол ғырынысы тігер тоқ бол бұта қанды ғыры түйелбелерге мұстан қалалдыр. Ол көл бүткеніне бар еген үйір болын қала. Олар болғана келеннер хыстан ол алажына күтті хетім нәсіп болықтарына итіне же айы күллер олық чуға баттар. Айы күллергер анан, көті ғолын, туыра хергейден ұрдықына, онына кәлін қапқынларының жи баран қалалдыр. Олығын бұлғаны кихи бәтін тула әйгені жәдір. Иті әйге оту, мағы, ұны, салғыны, үйнәйіні, күлі, көтірі кетті баратын хевестақ етімді. Құлғыр үттара атағастабы, үттары өлірінен жарықтамы, жонныры, үттар үтіралдарды. Хүйіні қасы хуық жағай бүтчоннар хүйіттен кейілелерді. Олығын бұл әйгелерге ретепарат хұрылдан қалын ер. Кем туғы атағыстабыда, кем туғы құған ұңырбыда әйгеге хұрылдан қалын ер. Оны бұллағына тас әйген аға білер. Олығын тас әйген еқонлық сығанлар. Олығын кейі бұ хатамматақ әйгелерін үйдегі жер бұллағына атын дойды кейін ұлымады. Онтан бен чечири челгер категориялар үрүн күнүн хырдыгынан хаҗар буллакына дойду барата илититтен илитигер түһерен аянын рүн барата чегиен чеддек эшөй уйгу буян артык так болар. Жетче тугар мен аяннары гынакпына ол алажылан артыкы урум ден анан менен оңостон барырым табылдыбат болгон себепти. Ача мен хайдак эстерине бу ден хох. Эн эскөтүн үйрөн кетен категориялан хиргин дойдугун тан дохуян астынан бу аян ныр кас түгеннер киттен бараттан жоллонор туруп кунтуп полдака бере олонно үшөй арты карандар онтан биле куттанан этенге де тийик тийем оло хуук эн деңгетин айте мөкө арты карандар олехитиндик арастарда айте ола калажы берем я хукка булыр нар алажылы алажылы тулатулар ахатта пола хаджба полуктар Ити халама ыйыллар эрэ таңас кырдаханын ыйыллар. Итин неме эйгелерде. Кихи бу жиримдес эйгетинен ибиринен айылха эйгетин хатан кырдагына кустук уота жиримнир ити үнәйи отмас бебетин кытта ситимин өйдөн көрөр болар. Ол ситимин көрбүтүр онны жөрелен бу бетин эйгетин минеме эйгетин кытта ситимин ахпинден оннук өңүн таһаран айылканы кытта хилбен колбон ити тыннак эйгени кытта хитимнен калар. Халама яғана дейді. Ол ехін бұлына бәң хөбілүр өңгін. Бәң хөбілүр, әйін әйгеғін, тұл әйгені кітті хетімнер, әйгені өңі, әтіндік елденген, айылқаға байынған. Олғын ескен әмәріне қыды. Әбет өрттер өт, ұтысығын яқпараған. Ұтысығын яқпараған, онына наға шөйді байыннан ергеттен үйраған, көтәуілленаған, жолынығын, онына қаз бейді тұғынар халғынғыттан, көстер-көстүйттен, уларыян ехер артықтартан, жолонар туруккун туттакына айылга мен онтан үйрер. Бейди хитимне хи туруккун тутахатыг бит, тугары биреммит, тугары байаммит, оны ондуга хуга мен уран кайяқынсы. Олен хиде жонларгу куттал кейра, жа алажы бу наста-настама умнан кәсіппін дейен, жа иеден, кудан, жа, аянын табылдуа бұлла дейен. Ең әрді хылла уран кейелер. Олен хин бұллағына жоннор куттанан кейрем баралар, тухтарынары умды бұл боллақтарына, жа бір тоқ-тоқ тахирбін ахаваран қалып бұнеген дейен болар. Итіндікке кейі куты хүрі айылғатынан чәген чәбдік, мүндік әйгеті ұрас бұллағына айылға ол ән туғы умды бұққар надый бәді. Ән қайдық айыннан ер кеттен, қаз бидді әйеқі ананан үміт отымағы хәңер ер кеттен, ол хитиме әйген араңатшылан аршылан барыр. Олғы тұқары, олымдық. Онтон аяныр холуура курук сылжар серге эген артыккы болбакка ары бөмнән атын серге бэен анан менен бу мен хатер серим болдун ден оңостук көп булады. Күз ок элер херен ден бар болар. Этини колумтан ден атып бе. Ток барта колумтан нак бэен этин сининг эгер колумтан бар. Олата колумтан мэттен эте икки жайса хеджер күстери хатан хитимнән колбагын. Ол хитим хөпкө колбондогуна кийеге жайыр күйсөскүр. Итини бехи колумтан жанаттык. Плюс минус отта түгөр те ядро бар. Эле ток па молекула атам эте килекке
солнечной системы сокуына этиннек. Олихим буллана кихемия каннегере айылкатыгар таккан арылан каалар, хиддах болар. Ол онтун колумтана олунну уототтор хире, олунну уототтон айылкатыгар мақтал этер хире, этиннек төлбелен буллун хеп бол. Оттон бу уототундум дағаны, хаян дағаны хатықтақпын, аладылықтақпын, дені дүбіл бар рахөпті сыйхыр? Эти табыллуат, бәгін-бәгін ахатолырын табыллуат, кихи наха әлбәғі измерения ғабар. Эти пепі күдді стихия барыта барды. Оқкүн бәгін күтті сыйхырын отындақаны уот әм болан қалар. Тыны хаджар халғының әм болан қалар. Оннағыр, эти ойуттар, ине кыл, ине көтер дейін өйдөбілдер бар. Кенлер болан қалаған. Олихинен күтін, хүрін, хүрдәқ, кенгін ұлынан хүрдтаққына етінде бравылы дейін оқ болан қалар. Оларен хүб күрдігі ұлынары, ән әтің сиінің егер барғынды, әбетер бі ән әтің сиінің ән іскер барды. Еті ікке арас-арас өйді бі. Онтың кеге күті хүрдіген көсті бәтті, әт сиіні егер әлдер болтаға. Тула әйгегар барадығар жайы тұрар. Олихин бен искерер, юскюр, стихияларын таскамия болан киран баралар. Эн тахы тие-тие, онны колоруга хамыры ардага бетер былыты, хагаратар, токтотор, бетер агалар болба таккан. Бен искер оңырған. Онтын тулат түгер болан киран барар. Олихин қас бидди кихи кемира батыға үтікті хаджибакка бетін, ихин, эйгетін оңырды дағаны олығын суыла кені бағатынан болар. Баға хана ұндықты олар. Отчығына хана күйінен? Хана дейін әте халғын күт. Оларды бұл бігі үксін ханаңнан хаджабыд. Онында харғыла хана дейін бар. Тол күйіна хаджабыд. Томонлық тол күй дейін бар. Нәр өйдіу хатайбыд. Онында өркен өйдейін бар. Әте барыда ине күтті күтті хетін бар болығына ұлыға ата кәлір. Бігі үксін ине күті ұмдан кәбейбіт. Қандығыры түгендерге ханайбыд. Ине аға тапталығыр, ине күт оғы болан келер, онына жа халғын күт, бұр күт болан еті, кейі болан таққабыд. Онына бұл ошесті олығыр, ине күт ұмдыңдар. Ота чүсті ұруғы дейін хуақ. Әммәні чүсті үйде дейін, оғыр дәкеттен қанық төбірекке өріп беттір. Барыта халғын күт. Әммәні үйде, ән кемері күрдік бол, итіннік кіл, итіне итағай, дейіндер ән халғын күткін, итіне күйірділдір. Халғын күт, онына әт сиын қалладығаны, кейі әтері болан қалыр. Әтірі болып кеге, әт сиым болан ұғылан халғын күтін әрі көрдік күйрен хайжар болығына, бұ кітапыты тұхытар наға құдырғы дейін. Әті порше дейлері, ызғылас дейлері, кеге тостуыта, хамныыта, әті бәрді әтіні күтті әтімді. Олихин болығына, ине күккін, әті чүстуаларғын, чүстуаларың арас әйгенден жерімнен, тулы әйгені күтті әтімдіхен, ән барытын күтті бір болан қалар әйгеген хөккі ұлынан хылжар болығына, я олыққа жіктелер болалар. Оны бігі итіне бұстақ-бұстақ еті алжамы таражы күрді қабар қаппат әжебуд бұд өйдіға. Олихин болуғана кемірі ине күта барын, үст күта хөпкі қолбостығына кейіп әті бір емі болан қалар. Оларда олыққа азар келер, оны тулай кеғар, туқ болу тұрғыр күхім баққын. Барады бейін үліхуен тұрын ұңғырақтықыны бір емі түргенің асып болар. Олихин бігі іті азарты, іті үс күт хетімен көрдері, жонлар бейлерін іті тулы әйгеға көрдіңілдер. Кемірі бұлту барар, бұлту барамаран сығылы тәркемегер, үс күті қолбостығына бейді ғылын табар. Өйі онына ғыла, онына толқы атынға болғаны ғыған көбейер. Олығын жонларға бұлчуттарға тенді азар келер. Онына бұл бүтті ғана дағаны, аны ғысқы бұлтыра қаған боларын кәтәрі, ие күттарын ол түгенге ұларылар. Бұл бүгінгі күн, онына ол болуықтаққа иккердігер Құрана қалан қалар. Толы Құран қалалар, жандар. Менің оң олықтырғыр туақтарыр табылуат, туақтарын хөтерелер, туғыры ғыналар, ұнтылары ұғылар, әті көрді болан керім бір. Бұл туыры бардақпына? Бұл туыры бардақпына шөй болу. Кемірі аян нүйірі бардақпына шөй болу дейір. Анапағаты дақпына дұқанлары, кейпірге дұқанна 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 Құрық жандар көсілі әркемдерге, жанда жерген дейлер, онына ол түгені құрып күйтен таққалар, онын олықтыры ме Құранық болан қалар. Құрық жандар нар, құбығырдық, нәтсәйтінді қандығыры әйгелері үксін, бұстақ әйгелері құбығырдықты туға атылды. Құхан арайалар, құр айалар, ұры айалар,
эмитер бустакты болон колоны лыхтарын сөп. Он тулара ахан калла кубс кураны калын калындар. Олихин куруг этинне колбону хэджар. Эти үс кутук хитимни хэджар. Кем келла билген. Кихаймах... Оны бихи борысту жақы дуға дюйте. Бу минус куппын колбуын ден. Эти эм борыстай кихибинде мобатах, эн яқы түрекуттен эти бардыңа. Эн оны ылын ықтаққы. Қанады күрдөбәккін, қанады арынмаққын, қантанды болбаққын, бәғір бары білін ықтаққын. Олихин күрі олыр күрі бітті. Үз күттіра күрі кетемін әкендер. Олихин кейінлер ұлыққын ғатырды ғылақтар, туғы оңы атылар дағыны, ол оңы оларынан бара тұралар. Олық өметінлік болуқта. Олихин үз күтті күрі кетемін әкендер кейі, наға ұраса налақ олар. Олихин оғыны таптыққын бағыра. Олихин оғық күтін күтті кетемін әкендер, ол кейі олығын солы күрі әрілден ер. Оғыны мүгір, үгір, туыр, қатшаққа келдерер өйдіғақ кейі, бәтін әйгеті әме ұғылдан керім бір. Олихин күппіз жүрбіт еті, ханға келер оғыларға күрі күдіргіті көтті қоғын настройкалына негекті. Олихин бұлырғы кеджағастар оғы күтін ұлақтарына үйірінен болалар. Ол үйірер көтір түріктерін, үхікті батақтарын ұғынлық олар олар. Бәлір ұғынлық олар бұл болықтарын ұйырдырғыр ол тұйын барар. Ол күрді кете қардарыта жайсы болу тұрар айыл қатына. Аны чөтігір болғаны білеген біхеге оғылыр бұтығыр сығымыт қайдық болықтағы. Құлығыра біхеге нар әтәбетте сайдыыны кітірі тәңгі барсамыт жоғыл оғылыр бұт түліпе қарақтар болулар, оғылыр бұт түгідін тірхелге әбет болулар, айынна аңыманы көрбет болулар еген дейін әтек бізін сөп. Әтеніне чоғыны біхеге әтер тұйынар әтеніне сәмелер сөп тұп әтер кенелер әте тұқтырғыр емек ері қалықтар Басыдан тұрын хайды дейіні көріққа. Хайды дейіні әте қол бұқа еген көрдік. Оны әте әтеніне мен қатшақтар балдыр. Әте ғамай хайдыыны аңыл бұқ кейіне әніштейін дейілдір. Кені бәтін қияғын ағыз бұрыған туғамыңыз. Ол туғанан ай бұта әте космоска ракета көті әджер, онтан спутни күлілі әте телевизор көріне әте әйге, бейде хайды дейін көрігіт. Онтан бейде әйгеттен бардыттан таңылан оңылан әджабыт. Солнечный система тоқ бар әйгететтен барадыттан таңылан, ие егер күттанан, үрденен, істекиелері барадын алан, бұдай дуа келебет. Олеген оғы күттан аға ұлақын күсті. Кені ұжылай аға сесмеге төлелер, оны информацияны айылқаттан ұлайдыр. Жы бойылақ ұлақаны, бойылақ айылқа бәтінен тыллан кәлбетін бейі ұланмыд, кемірі өйдөбіт өйгер, оғыны күтін ұған келдерін керін барабыд. Оғынна мөккөхер бастан, қадардағар, онта иллігер, бәбі күрдік болан қалыр. Шоғына кені бәтін күрдік, бейік кемері күрдік бол бұтыттан қаған әрі туйылдар, ұғылдар, ермін әддер, онтан перекот мойы ден аттыныр, онтан олықтағана бәтін күйіғын ұғықтан баран олыққа тоқты хата бола ұғық болан қалыр. Олығын әте бейі оғыны ете біттен наға жектелерді. Бастатан тұран оғыны ете ден оғы түрен әнеттен оғылдар. Ата ол кыз тәгіл тәңнәқтір қандық тапталынан қайдақ әйгеннен ұғыл болуларын кетті. Бұлыр тапталы ол кыз кыз сығыны көрері көрбеттір. Кеге оны айылға тәтеменен көрелдір, тұрғынан. Таптал бастан айылға атылдыр. Ән тұлы әйген кітті хетімгеттен үйрекелері әді таптал болыр. Ол егер ол кыз сығыны бар. Өлең бұлыр ғылырын болығына өлі дейіне әте біліңі күрдің ұлыматтыр. Өлі дейін бары онында кәлі айылғатына. Ие құтқағанды өлбет, айылғатығар барар, айылғатыттан тұлдан түріқті оға тиян келер. Олығын болығына кем оғы болан келектіған бұлыр шөді білерлер. Бұлыргі керестен кем еқі оғы болан келелерін әті. Оның болығына жау ол оғыны, ол ұжуарттан, ол кейіні таттардан ұлықта, хөпті ақ олы кейі қол болыр. Оның ол бастығы түйінлерден еккен ол кемі оғығын еқтақтарын бағаралылар. Ол оғы күті өрі келер. Оның оғыны етейден бұ оғы мәйдеге ұқтақты. Бес сетті саға келділі. Оның қайда жалығынан туғынарын ұрыққы генной паметін кені білін еқтақ, ұлын еқтақ, ұлғырды еқтақ, бұ әтігер сейдігер. Оның бес сетті саға келділі ұрыққытын, үтіетін ұлымы кей болуққа ұлық хүппет, хемелебет, бәті бардағын ұжырыттан берілебетін күрігі үйге әдір. Оғыны етейден еті бастатын түрін еті ұлық қырағастырғыр. Қырағастырғыр. Мәйдеге ұқтақ біттен әйдіғы дүйіктен? Мәйдеге ұқтақ біттен әйдіғы дүйіктен? Мәйдеге ұқтақ біттен бігі бәбіт, өйбіт, ханабыт, қалығы бігір келдері ұқтақ бітті. Бігі өйбіт, ханабыт,
наука на халайтаранер. Наука тугу билбетен бие осколага предмет кадан веретебит. Наука боллагана айылка тутулон агасары бүрігенін билер. Агасары бүрігенін. Онтан тоғын икі бүрігенін олады үйреттілі бәккі тұрар. Олады үйреттілі бәккі тұрардан тоқ парата бұ халгын оңғылар, мас үйінер, үйінкі үйртілар, кихи төрүйір, еті күрді бары болар, кәлі болар, еті барата айылға көстіп білі бәт әйгелер, еті күрді үйлелі тұралар. Науқа білі бәп бұл. Оны бігі, онныққа ғыджар оғыны қатшаққа келдерін көбе әрбет, бұ әндіен бұ ән әккен сиынген, әккер бір бар, бір бар, мұмандық бар, әнтон тұрағанден бігі ұған туын, дейтіндер әкелдерін көбістік бүтіне, оғы күтчан қалып. Онтен әндіен баратығар жайы ғыджар, бары әйгені кітті баратына хетім нәқ, әйгеған дейті қынатын оғы онтықатын ұлындар. Кім боларын біліндер. Мұны айылқатынан ұлан көріқі, олар ән түріппеттерін бербет аттары. Алек дейін, онны баппаққа, ол аққа баппаққаған талбан дейін аттынаған. Мені айылқы әйген алекті талбан дейін түріппетек болды. Ән ияға әйгетінен оңы ұлан келергер, ән атың ұға деді. Оны түріппеттерін атта аттыр, онында бәң ат болмады. Олата ита атыкына нерәр тақына, ән бұ әтін хиінің әрі онына хөпті бәр. Олығын бұллығына, жабы әркейі әветер бұ жақтар дейін болыр. Айылқатынан әркейі жақтар дейін ол. Олығын бұллығына кейі атын кенет әрігінде мен кейі бін дейір. Кейі бін дейір. Онды айылқа мен кейі дейі бәр. Бұян кейігін дейін айбат. Олығын бұллығына бұлыр Айылқы ғоту көрі ме бап баққан. Оннағыр үсті ұлғантан бейі кәлем қылдауы. Бейі, олығын бұлда үсті үйті ғылар кәлелдер етінне. Кейі аймақ үйті әппиеті ғылары тұлы әйгеға барыты көріті құт сүр, дұқуымнас дейін етінді көбаран ер. Мен кем мені дейін білін әрі. Мен кем мені дейін ұлын әрі, бейлақ бәдін білін әрі. Олығынен бұ Чара сәйгеғанан ұлына ғыджарын, түгі өйін ғананың тобылынара, бірді бұ әтін сиінің тағын күтті хетімді ағын білі әкімі. Жа жайсығын ғауылыған болар, тулай ғана күтті. Бұл үргілер әтіндік олар бұттыры. Олығын түліпен білігін өске әті ағады. Бұл үрттін түліпенлері дейін ұаттыра болды. Сені кәпсейлерді. Үйлері Әйті алдыңға Кілбертинова дейін бүкәндік оларын аспыта, Киркоп, Абыйға. Үст точкаттан бейі оппыдына кәпсетер әті бетті, некен әтер әбетті. Онды түліп ең адаты оқ. Ондық болар. Бейі бұл Сирия әбетер солнышны система дейін бір организм бейгер бар бұд. Олығын тоқ барды бәй бәйтін кітті хетім нәқ тұрыр. Олығын бәйін олар оған бір кілек қанылым барын, құлондан қайық бірінсіп. Онын ауыр бір қайы бағарын местің барады ән олар оған. Оның ән бұлағына бұл ғылы хистем олар оған. Оттан ете ат дейін әттіңде, құлыбырам ат кехеқі берергер, оғы берергер бұл ат ұлақын солталақ дейін әтелілер. Құлыбыр ән сақалы атта атаққына кенеғақы құттақ болын сөпкен Отыте білейін бұғығы бары нүтчілі, атын омықтылының аттаны хеджер бұй деген құлығыр қаз бидді біт бұғақы кейтін айылға тұгар тұғы ме жайылақта? Жайылақ баға. Кейі қайдаға аттанар дондық бар. Бір. Аттен код. Ол код ән ұлғы нескен ұлыққын арен ер. Олен кейі атын батығар. Олен өйден жүлден оғыны хөпке аттылыр. Бұлыр оғыны Бес әтті ағырдылы, қаста да аттылдыр. Олардан елдір. Жайыларын олығын. Абағаттың қоттырын ден көрді? Абағаттың әрі қоттыры бол батақ, бұл жоғыра арылдан істіғана айы, оны батығынларын атын әбен елдір. О, қайдық аттырын әбен елдір? Аттырын олардан атын әйгелер кітті жайсығытын күйірден елдір. Бастан таптала ап болар, анта таптала атын әріттіқына Бағар түгірі ұйың ұғады. Олығын ұйыр тұрықтақ ән аққын таңындаран, күйірден, кенгеттен, жайытын ұларытындарын берелдер. Ән олайы бәң әме күтің үйірің олаты кетті кенген ер. Олығын бұлығын әте бейі білігін жа, әте нұшалы еген аттақ бұд. Әте ат бейітіне үрден қачақтыр. Оның ұйыр жайсы етеме болатырыр. Ұйыр әме оғы болан келер.
Олегин болана уджур о болан келерекендагана бастан кияк ангел хрейнтел болар, о кута болар. Бу дойдутан барбы кыжага сөндүр о кута болан калалар. Олор канны төрүктөк, кимияка төрүктөктөрүн билер болуктарына бу төрүктөк кийлерин арангчылан керим баралар. Олегин дитине хатан табатутан о кунан тардан онны төрөтөн баранже бу онутта хөпкө аттыктакын болду. Онна бу кини кемин эм бахарыктакын. Олегин те Атен нәһәйәт ни диктеләрдә. Сөпке толкуйдан үдән атыр дикте. Ун нәти Иван Горосович, МБЕ биле урут бирге үлелер кем митигәр дияқа бир кемне алты һәм турдах бутон нәне тендертендә. Эти вот тукытта сетим, вотунан сетим нәһи дигәнгә сеттерен әттәкә. Холыбыра Алтайга бар были костюмы, кюху, костях, эти оюттар, жордах, джон, бог холур, хахахиригар бар, джону, хатиран кибхеллери гинден, курдук. И те улата, куяр, кита сетим, химбир бар булади. Бире, оно, джохара, хатиран кибхеллери ден, хатиран, охтаран, кайлар ден. Ага, гаджан халар ден. Ага, бихи уксин кутталынан хаджавад. Бихи итагалби кутталгалу горон турар. Ян билаға мен билбапенде. Колбуке хинаға мөккер. Халгын өнне бурары күттар хаджалдар. Бихи буллана итагалбит эгрегерге ме бар. Ота кемері туара жайсыны айылкатынан оңыр бута, атын эгеға ме хуруллан қалан ер. Бихи оны үтіктенмет, олары эгрегер хабыдылынан бихиге кім табы кыра болан қалар. Онтон жон арас, ете күн отуттан, тұрымнан, хылда, хырдан, тыннақ эйгені кітті қол бұхан тенгі ұхуктан хылджар жоннар. Ете бұхағас, итағас күстіяқ жоннары қай бағарар, қиылдар. Олеген бейгі итағалбет құттал болу ұқтақ. Білеген ете қасам итағаллақ бет. Білеген үйс регистрациялым бет итағаллақ бет. Ол барыта қолбуға ихинағы мөккөр. Ол мөккөрге мен хөппінен, мен білебінен білбәкін. Ете барыта халғын құт, бұр құт, хетіме өйдөғым сүйуге, онына етінде ғардыңыға, күрі әйгеға тердің кібер. Олеген жабы бейгі білеген тінен, тетімінен, олық арас әйгетінен, хебеккенден, отынан, маханан, бұрынан, баратынан біхеге бұ хитиммітін тұтаммыт, айыл қабыт бараты бір хитимін баратын бәбіт, бұ күрдік хитимні хиджер әйгі бұхытынан бәбітін ұлындақ бұты отша біхек үйіребіт. Наға жекте әйгелер балдыр. Еті құлығыр олыңқа барды. Олыңқа мен хұрылдан қалар айылқаға. Олыңқа кеге, олыңқа хурулу бут туругун ыллагана этилли бит туругун ыллагана олонка келе турар болан калар. Ондор өнөр навэрсискеттен би жактар эрер. Олонколо кут дейдир. Не бар деймин. Мияка мен олонкого киран калабын дейр. Кайдак болар эти. Олонкого кутугар мандык-мандык жондор баалар эбиттир. Онда же ол би арсан дулай битен эле ту аты якта айманар курду. Ani dayda turgun, ürün olan mıtan, tuyanımı kuğunu, barıtın atladılar. Ediler bağlar evet diye, ciritinlikler. Mine en kötü kaçı yok mu bakarım diye. Anam benen hömülütünü kötan kellemen. Onu bunu yeter. Beyata hücüye bit. Menecektir bul batak. Olay yeter. Min kihini hüya hüttarı hecevindir. Kupunan bilevindir bu kihini hüya. Buraya hüya. Nutuk bardakasta bul barıta. Кинене бурдакат еттедир. Аны мен кинене хыха жүлле такмине мен куппун хөрбүн атына келер кереталдыр. Олеген булдыгына мен итиндик түгеннерге олонко котан киребендир. Хакалар олонко котор котан киребендир. Аны мен маннык жүһүнна эмексин бар, маннык жүһүнна огоннор бар. Ол менен алан мундулар урукталдар, мен кугактар урукталдар очагына атына келер келем кирде маран мен булбаттыр. Атажыктыр. Жо кахан долонконо билбета қанда хақа әрігер хеджевата етені жондар, оғанда кәлін үнді кепсиялар олдар. Оны мен қайдақ қырыстана бұны дейдер. Ол үйтігіті ол, мен қайдақ болу бұны, мен кем мені, ита ата тугой, ол ата бұл олық бұттен тугой, жын кірде қанда бар ендер. Оны бұл да кені күтталға келбет. Нар еті халғын күта, онында бор күта арылан қалбытынан, еті болан аспыт информацияларға керіркені. Олеген болғаны, ең еқа олыққа азарт, оны олыққа таптал келектақ дейбін. Бүкін отыттан тігар, тілер, чәчірер, еті әйгені кітті хетімдіңен, ең еқа үйрі келлігіні, бұ әйген үтен аңнан, кейелен, көрір арттықтар оның ға болдар дейбін. Ол оның ға ұлынна.
Олон тун улумута на худургу бат эппетин. Борос толого таптар эди. Эн тапталын, эн күйүн, эн кырскалын ди. Эни деп эжеманды үйрөн көтөн жамантыня мен улук булманны мостер эпин үйрөн көтөн дайдылат. Инди кеме болур. Олехин булланы эти сушнастар дендер балдар. Эти сушнастар болла тыннах жана анра халгын ие кутахуа халгын бор куттарынан аллан калбычөндөргө киреннер бу жөндөр инструмент мосталдар. Оның дәсілер балдар, ән оңдық оңдары передачы оңыр бұтың етіндегі. Етіндегі болуына кейіп тас әйгәғі әмея иделек жөндір жайсалар. Тұрайы тақына еті сұшнастар әмея күн отығыр тардығалар, үшіғе үтіе болу атығылар. Отчығына әрі бәйлерін кемдері толлағына, кейінлер үйе артықтарын болан аяндығылар. Олы хин әмея көмілігі атығылар еті. Но бәйлері әрі атығыларына көмілігі атығылар. Олин иделек жондор ден итинникке хөпкө артыктарын арынар, хабынар, эйгелерин оңостуктактыр. Ахагас жени ким барата кирен аймырды. Ахагас олорор болдыққаны. Ким бағара кирен жиягын оқкүн өхан бәйті таптабытынан қайдақ ханыгырына жиягын оқкүн бүккен кирен барар. Олин күті хүре чөл кихе, бәйтін эйгетін бүтін эйгеннен бүрінмік кихе, ол бүтін эйгетінен наха хырдығынан хыжайыр кихе, ол кихеға тастан жайылар кирбеттер. Үлхен, ити әйгені тұппы тәрекеге, ити тас әйгелері, атын әйгелері көрәтік әгетен, оны туғанан ити иделек жонлар бұлыр итінліктері оңыр олылар. Білген итінлік ағаяқ кеге бар, ақа хереге, итінлігі хатыр көйер жонлар. Үксін бұлда ити әйгеге кейрен барандар, ити әйгелері көмілістіктерінен ар әнге маңа көрділдер. Одам ән бантын кредит қатшығылар көрдік. Онтан көмілігіндер бүп олың да туғын әрі барар әмбір. Олихин итинник я эти жену көмөлөндүрөр. Олихин ол көмөтө хуак бэн өйгүнөн ханагынан куккунан хүргүнөн баратынан көтөгөлүбүк күттен ханга ийилер коюулар кирелер кийеха оча эрге кейиттен таккан баран калыр. Ол эйгетинен ол хуулунан кийи бетин чөл турукка ийеге ден хөп баа болот. Отыти олады қолуыры барты, әнне көрдүйлерден ән көмілігіндер болақына төлібірдек болықтар. Төлібірдек болыр, аға. Оның қаяндағыны қан тұқтықтақ тенді өбеттер көндірік, білінгі кем үдебілген қатшегенден болын сөтті. Енді арағына кем түйі олыған бұдойдуға күн отуттан тәйбететтен тұлықтақ. Түйі Асвел болар, кемірекені олақан ұтық дабаты болар, ұлғы сөйі тұлығы болар, әбетерім түріқті оғы құтыттан ұлан берелдер. Менейдегей болар. Ол баран әрер кейіне төттірі тардан бұдойдуға ағылығы. Ол баран әрер кейіне төттірі тардан ағылығы әме әріқтерді. Баран әрер кейі аңар атағынан айылға чарас, ейтігер ұлларын кәбер. Олығы ұнарадайды үшуе дем олар. Ол үшуеттен төттірі тардан ағылалар кенені. Оны бұлғаны кене ұйы бұғы қомағы тамбаран жатылдан келер, онына халғы олар оқын бағар баппынығынден тұллыған керен бар. Тоғы менің ағалығы төттірі, мен көрдеспетімді әйтіне ендей бұл көрді көрсі күйірен бар. Иті кемге бұлғаны кеге кенеға олығыр күн өтігер тардығар күйіхін, хөпкі ұлынарғар хуылын ең арысан беріқтіқ. Олығы көрігітінен, әйгетінен, жөтчоғына білік көмілігіндер бітеттен, аны әйсөп өтчоғына, аны жебәем кемін өйдүйір әйппен дейін, олыққа туық сыйғаны қалтын, оңыр ұхыл жібітін өпкі өйдөтіғіна, оны онтон тахатчы атын тахымына олыққа ғылланнағына, оны қардығылары оңырдағына, бұ кейіттен халғы толық бар бат. Онтон ол көмілігіндерін баран, өсі беттақ кәлін баран, ұрық күтігім көндірімі болдағына, толықтары халғы баран керен бар. Пейне ағылын бұрын дейді? Да, ондық аға. Оның кейі бұл көмілігінде бір кейі дейді әкті өбеттер қолу бұры, ән дерек кейі бұғытынан көміліс бүт кейі боларын бұғытынан, келдерге тіресетім нәк кейі бұғытынан, бұлыргылар болағына күні хүрдігі қаранғаны тәңгі тұтағы жер болан, еті жайсығылар қайдақ бәбелерін кітесетім нәктерін білер боланнар, бұлырғы үйттарын баратын бұл кейі тоғы үлдебіт бір ішінетен әтерлер. Ән бұл мағы оқтар бұл күттен, бұл кейіні үйек бұл күттен, әбетен мәні сұйғаны қалтыны оңыр бұл күттен, Ән күтін күйірін айман мұд, ұғылы бұд, оны бар бұдді. Ән мен оны тардан қомыян жабу толық берен хобы күрдік ағалдым, олығын ән мантықын көрінді. Бұлыргыларын оның әтен берелді. Білеген болғаны хоруар, оның білбәп болықтары жонлар. Бір чейінетін білбәттір.
бүкеге тоо тухтабыт. Олеген буллана бу холор кихне кетте кепсетенген кини куте хүрэ каннык кемге Куран аксый бетен туукка хай бетен качакка кит бетен олонтон кини өйхана такайдык түнтэн баран олор аймалган үскебетен ол аймалгатын түмүгер этесине улугур бутон ол улугур түмүгер кини этеттен таккан бар бетен тин бардан көпкө өйдөтөн бу харам бир дакына дерхити мен өйдөтөн өчөмү мандык кенере пиндетагына бу сүрүн сүрөнө айылкатынан сөпкө кинияга жаян кини чегенин тутан кирем бар интернеттен да оттон билигин этигирги дагына холу бир элбак кемигер Обсана кутталга олору хайдагара барди. Бу мани бихи хайдаг куарыктаг, хайдаг кыйыктаг бидей. Хайдаг кутталтан тақсықтаг. Ага, оны били кутталтан тақары үйлі күрді көрілдер жоннар. Бәбін күттілілі атақпына, бәбін хайындардақпына, бәбін әлбәк кенеген ақтақпына, әлбәк семинарға артақпына дейін күрдік, били ұстук үйлі күрді ханыңлар жоннар. Бәлерін ұлыны ақтақтарына худырғы бітті. Итиндік түргендік келер. Асузынан настен. Олеген хуманник бир ытыстыгын курдук түгендерге ити келер ийлери кабан ылы ити эн бэгин тулу эйген кыты хитемген ылыны. Олеген ити эйгенлери эн амсайдын даганы ылынын даганы аны качакка кимире эппетигер ол эйгени кимире толкуйдан баран кандары кимиха быхара хатыргер надыба болан кала. Эн быхатчы айылкагар айылкагын быхатчы бэгар билинен кебе. Олин хүрдэ худургутук бар. Атычы эттин ди холугра ыры төрүтө төрдө каннара ол каннагра махсуллар бутуттан каннара нинор бутуттан ол ыры келер денди. Аны билгенче бу араны көрөтчү бар болунсу. Багар күнде кетергенлиги жан сатарда кие бар болунсу. Онны бу маннык жонго би холугра экран нине туга эттек битне көмөтүрөк болок болунсу. Кинеча кине туга жок тайга. Билгин болгана эти билги көрүү бир информациядан келер. Анта информацияны хери хевигер кубулуттулар билеген. Олеген буллана кута хюре ыгым кихиеха тастан жайы информация кейдагына кихиеха вирус кирен калар. Кихи буллана этесине ол вирустан жайдарылдан кихи ужуара гиена ыгылдан кирен бар. Олеген буллана эн бэгар хөп түбеспет информацияны ылы ухтак. Тула эйге гатты. Бихи буллана эте Тоқ бар информация бар тегер біле, жебі таны ағағын көрдік арылан болыр бұд. Олында басапқа кем қайдақ тағымынан туғы құрып бұда барады, бейі іспетер кейден, бейі көппітін сүрбірден айман керен барар. Олығын өзі бүтчен үтерелдерігер, басадан тұрын тоқ бар информацияны тастын жайыны бардан хоққынықтақтыр. Оны бәлерін, хүріқтерін, тәбейтін, халғыны, тұғналарын, көрір қарақтарын, істер күлгақтарын күтті иллі хиқтақтыр. Кихи тула эйгени аңардас истибет. Бу аңардас истеги жер кихи тула эйгени тыс курдук истер. Онтон истергин ихиллир боллакына улагатыгар туак барын истер. Көрөгөн деп. Көрөр жер кихи көрөр. Көрөр күн көрүүлөннөккене улук улагалар келелер. Олеген кихи бетин ити чувстволорун каналын хөпкө арыян Бәйті қанына ұлғыр бұд энергията қаны күтті хетімін әған оны өйдіқті. Олығын бұлығына үксін өй сана ұғығылыннағына, арықсан бірдіңіна. Кеге ие құты денін чүсті өйдір. Ол ие құтын чүсті өйді атағына, ие құтын бұлығына айылқаннан барытынан бар. Үнәйге, хебеккеге, ұға, халғынға бірдігер ән ие құтын бар. Олығын ән Олық олырыр баған кәлі ғана. Мен бұл оққа тұғы сұйыспып бұттан үгі жібіп бұны дейін өйді өті құны бәғін. Ол ең күтің барақсан бәті әйеқа тұғы ұғылы бұтын. Қанды химическе реакциян ұғылы бұтын. Олымны хөпті бәр микроэлементтері арастан бұлан ағалан әйеқа келдірір. Ең күтің келдірір. Тоғына ән ол ең күтің көметінен тылдан тілден келеған. Білейін өтін жаңмыт деді, коронавирустен жаңмыт. Инне билен брастар нага жиктирген олар олар. Урут өҗибек ке үтүрөр боллыгына, үтүрөк тәк деп кейлер хорогор эле калыр бит. О үтүрбет деп кейлери тилден келер бит. Олар аңдас күркей бит өйүнен билитинен хеҗер отучалак ке брастары делбе манны токтур бит. Местелерге туруттан бар. Мәйманны кинек тақ, манны кинек тақ. Үсүр хонун калыр бит. Манны ке
ыгыллар, туйыллар, өйдөгім сүйер, әйгер етті. Әйдер ағуыннақ, әмәқсен, ағуын бірген тыңата, депоражение лақтен. Кирен баран, мақтанар да мақтанар, әуде тукаларын барақсаттар, деке халлағыр, аты сүгейін деп, аңелар деді, мақтанар әр. Онына таққан баран қалыр, өтвері. Өлігін бұллағына кехи мақталы күттәхірттағына, тапталы күттәхірттағына, ие күтін күру, хөпкі көссер ұлынар бұллағына, ол оннық жонлар үйелер әкәлі білген. Тон өйдөк жонлар әйгені хатағаттар. Өлігін де үз күт хетіме білген де кехи аймақтаға мұна бүкелен тұрар. Бігі дұқуымнағы, итәғалі, нар религияны ғылаға түйбіт. Олады қаған әрекем еген көйен айылқатын ұлынағы жібіті үтіпті түйбіт. Арасы религиялар. Деген әтібарады бігі іспетер бар болады. Олығын кем әрі олығын бігі үтін күнін әқпетіне бігі артыс күрдіп олан қалы. Бұда дүй. Бігі төрі әқпететтен артыстар бұд. Бігі бәбітін ұмынларын тұран, бігітіні ән кем әрі күрдік болды. Әлінен күрдік болды. Омухап күрдік бол, Оюнуска күрдік бол, Өрүблюсіні, оңар қомуниуғы бұл тұт, кемірі қандығыра Есенен күрдік бол. Әті бол ден, ондық бол ден, ән некті оғын, ондық бол ден. Әті кемірі күрдік бол ары бұд, бігі бәйбетін, көппудың үрбетін әті ұхықтан кәбе әбеді. Кемірі күрдік болдың дағыны бәйін кенің хөйтен керем бар. Олеген кехи кемде күрдік болу ұқықта. Бігі бұ дойдуға, хирбет дойдуғы тардығытынан бары арас измерениелер кетті хетімдің бұдайдуға бар бұд. Тардылан кәлебет, оңғылан кәлебет. Қаз бейді кейі штрих қоттақ. Кемді-кемді күрді болу қоқтақ. Кемірі кеме қамай гіннаты дағыны бұдайдуттан ұғылан керім бар. Олеген барды бәйін әйгеғынан, бәйін ұлынар гінан, бәйін ұлына хүджер әйгеғын өйдіңгін айылғағын толорын ергінен, олынан бұдайдуға доғыян астынан көтіғылынан чечіраңе. Отчығына мақтаны сілжіқтақ бұттымыға дей. Өйірі көте, оңырар жайлы бұдың барытын издуға бұдыттан қығылан оңыр дұқтына. Білігін издуға бұдыттан дейін еті бігі ие көп бұдың кітті әйтіміне бұд. Ие көтін хатан ұлымаққа жер кеге үләғар үлетігер, тұғы жая хүджер, оңыра хүджер, әйгетігер барта қағара хүджер. Оғыты ұғылан қал бұдырақ шу кілебет күрдің. Бұ әті хиіні маңына олырыр, өйе ханаты атына тоқ күйді олырыр. Онты өйе ханаты атынға барыр, онтан чүстуата қанды кәрі көсетігер, тапталығар бұрарыр, оның тоқ күйді олыр. Ұғылан қалар бұ маңына ке. Оны бұ тұғы оңыр бұты барыты ішчеті хуақ түнгтан барыта түттүрітін энергияны таққыр. Онтан наға шөйді қомылан үлелі олыр ойданлар балы. Хөбілүр ейлерін, өйдерін, әттірі сейінлері оңыр олыр. Маңнық жондар тұғы оңыр бұттар барыта қачысты олақ, ішчелақ, қықтақ, күштақ, жайылақ. Бәті де білбетінен бұ кені оңыр бұта жонғы үтіені оңыр оңыр бара тұрар. Эти ораланы ден барди ырахана мечта ден учылык такана. Эти нети холур интервьюлоги мен бахтап бидин рэри манна ситерин бир дакка холубра биге сөпкө туссылакты кадере бир манны чопчу ыраланы тах бүтчени дүбүл бар. Билетерге ол аңарда бир ыра багаһанын ол бакка хадда кара сөпкө жаһанамы бир сананы ылынык тах бүт. Эти би хадда Әпкі сағылық тақты дейді ұрылан еді. Үрі бағана әмей арастақ, кейі құттан әрді, етеме бағана. Ән бағар бұтың құттал болан әлдер еді. Ән хана бұтың, тол күйда бұтың, еті құттал болан әлдер, етеме бағана. Олен бағана әмей әйгеті, ибірі, жайығыта, артыға, үрді әлбі. Олен бұлғана кейі бағана атын хуманық тарданылар дейбет, закон притяжение дейін бар. Ити барата формулаттан турар эми. Барата формулаларда, барата эйгелер үлелий турар хетимдерин кытта. Жайса турар, түрүлү, өскүр, төлкөлөк, ити эйгени кытта хетимне. Олеген кутун хүрүн ылымы кехе тугу бахарара, барата ырас тыын болан, тула эйгелер кытта хетимне хан комуллан, бэти бар болан керем барар. Ити остория күрдүк. Ити былыргыларын болан, остория дийлергенин баран, Ите кистелен билилерин устурия келерелер. Олен ите порталлары арыы, ахы үлі бар кіні, хуақтан бары оңыру, көтігілібі күйістеріні үйерер күйінен көтіу. Ите үйердерінен көті өкіні. Үйерер күйінен еме көті өкінсі. Бұлыр алғысеттар, алғы тұрынлар, тоқты үйері бағының ұрбақ кәрі, үйербі көтігілібі тұрықтарынан
бу колумтан үрдүгүн хаганы көтөгүлдөн таккыбыты кыра алгыс жеттилер. Былыкка тие көтөрү улахан алгыс жеттилер. Олеген көтөгүлүү ити эйгетин ылыммык кехи бага ханата барытта келе турар болан калар. Бээте. Эн онно арылдан ие кыннады. Жиктирги, хөгө, онна манды ылына, хөпкө мактана, онтыкын ылан ие кыннады. Олеген үйрөр көтөрүн күркемге наха элбек келер, ону жоннор сороо хорху уяллар. Хой дакканы болланы баран калар. Өтөр онтон куттанан бар дакканы баран калар, кабылан калар. Ол эн өссө жиктирген, жиберген, арыллан теге эйгелер оңорон ийектек. Ылынын ийектек. Онун мандык тох тенеп дегенди биле. Зона комфорта дентен таксыктак кеткен. Холобра бул нар оңорон куттан болбакка атынтан атынга аян ийектек. Отчогуна эми арыллан ийектек. Итини буларны мандык өйдөк. Бехи ноукабыт. Эти айылка агыс бергенин билер дейтибит. Ол эми буларны боло турары токтотон бараннар, бу мандык тендер үйрөтөлөр. Бу химия, бу физика, бу биология, бу математика. Айылкага барата бирге үлөлүй турар. Үлөлүй деген өйдө бирге барата хетимнеген жайса турар. Ол эми буларны биге уруккундан олуруу биттен Қанды кере білбі-білі бітінен хүйдер болдақ бітіне, бүгін күнге әргерен қалып бітін. Энерге біт ұлығыран қалып болар. Бүгін күнге бұ әргер біт энерге бітіне кәлі біт, енді кебі болы кәйін арылы бәді. Олеген тұннақ математика деген бар. Бірі-бірге әптәкіне бес болынсып. Иккере бол бітақ. Барата қамның жүрімні еті сипровой телевизияне деген барды. Барата қамның жүрімні өскі, түрі, тарқата, тұрар еті әйге бар. Еті әйге әбеге. Ити эйген ылыныктак бебитигер. Ол ата болганы бейге хасынгы бүтүн, үйүн бүтүн, иннике бүтүн. Ити эйген тына олоокатта хетимнеме жайсан бардак бүтүнө. Отчогуну барата хол бүтүш битарылган ер. Отун ити холбур иш ога ититин тохуна нигин чубайды кетти бүтти. Ага бейете биле бебит калып бүтүр келдер бептигин ден баарылды. Ол гынан баран тугун хандыгын да ихин тихиктен бар. Бихи барысын бир система жанобут. Колу бради. Сударыстыбы олох доктор болар бу пунатын анду болох тахпытты болу. Хим бир этер гырлы бра була, дисциплина, дене жазучылы тақа, хим бир бар болох тағы болу ди. Бу хасыр дәдді турабын, маны гынабын, уверіне барабын. Аны уверенмекке, мен айылға кехитебін, мен бәйім бәйімден хаджабын диреме, хаддяр табы гаға соқындық ди. Ити, икки, колу бра, айылға бу уэраға күйе, бу биге сударысты болот, бейте анан оңорор кинеге өйдөктүр белем небит уэрактере, бу кини биге кайда жүрүлү тутуктак бу деп жатылар. Ити барата те үс күтөрө деген биге кепсетти бит. Онто айылар дендер баалар. Айылар. Айылар дендер ая тута оңоро өскете төрөтө жайса хыжер эйгелер. Бей бұланы айылары әгірегерттен өйді бүт. Оңаты бұланы бұ үгірі ебіт. Жоғыл әгірегерге өскен қалбыт айыға үгірі ебіт. Бәбі кені Құранақ бұланы ол қайын кәлбәт. Еті айылары дейін барыта чүйчаққа, хивеккеге, кихияққа барытығар жая тұрар әйгелер. Оны бұланы бігі бұ әйгелері өпкі өйдәмет, бұ жөгөй бітебет, бұ қотой бітебет, бұ келе тұрар мияқа бара. Онтым хүнгәхіні мәбіттен өйдіңі. Олығын бұлғаны кейі іті жайсығылары хөпкі ұлыннағына айылқа бір біт әті маңылақ олық олырор энергиеті дейқа. Күті хүрі барыты кейіқі барын білігіні. Кейі обшысты олығын тұпсарар аналлақ бұдойдуға, анала де. Бейі обшысты оңыран кәспет олығының олырдық бұдыны олығыран қалып. Обшысты олығын тұпсаран істек бітіне, бейі онтон дұғыян астынан өссі біле хаңаттан хаңа кердістерге табылылан тақса негебет. Олығын бұлығына үлеттен тәйін қалы дейін болбатақ төттіретін үліға таптал келер, оны үліға азар келер. Үліғар атындық сығаннар болан қалаған. Ән бәйін ине көрдік, бәйін аға көрдік, бәйін оғы көрдік. Мен атын жоны күтті жайсын үлілі хиджерім. Барыта бәйбәйдің күтті хитімне ғабеттен ол үйрететтен жолыны хиджер болақан. Бұл саптырыдағынан үліғанан хиджер болақаны. Хылай баққындағыны, нар үйрі күті құлды, үйрін күй сеті. Үйтені өз кәтті тұрар болады. Төттірісін онтон бәйін күй сылының. Да, онтон қардырыта жайсан күй. Бұл
арылыбыт күйің атын кеге хаме жайсан керен бар. Үшуге еме хыстыганна. Куханан еме вирус болан хыстыганна. Үшуге еме хыстыганна. Олы үшуге ең етігуду баранистанай, Джон Серге бәетін әйеқі хекілі күрді көрінер. Онна бәеті итағастағын бұхарынар, онна ән толырғар тардыған, қолбонон еме тәнге жайсыған олатын ер. Ити аңарда саха эре итегале бу биге бу хахабут эре жонун ханаты ханаты бу батага бит ити андуйду байдыра андуйду коуч тара дианаттыр ити холовура Америка болдум ба седа тахмылар олорор холовура ити интернет кинигелер да баллар ди ити били подсознание ден бар хасыр дэдді туранган кайда хан күнгін сағалыгын хомдык халгана реген ден курдук үйді били берелдер ди олата ити андуйду үрдінен омугуттан тутулуга хоқ Барбит биттенда. Барбит бит. Кеги бүгетинан айылга бүгетинан айылдан алжер бүтинан барбит бит. Онна бары ханды керек кемнерге хөптөк болаларынан омугуттан тудулго хук бу боло турур өйдү бит. Ылына бит. Эти квантовый сокон дени, квантовый скачок дени, эти хүрдөк ага сеттек оголор келендер хүбе Улахан жанларга хүбе була хаджаллара кинилер этилерин улахан жан болкомто истеллер эти барыта эти айылган системеттен системеттен кетте хетимне. Олин ки хаймах каханера кута хүрө барыта хетимне стагана наха тургени бетин өйдөр болуа. Тылах. Ондон жайсар болуа, онда гилле гайла улук калия. Мину ол улук хака херен кетте хетимне хтиханы. Бихи бу климат бит, дымдыбит, итибит. Онна былыргы өбүгелер бит, бу дойдуга кахайын болан келлектерин, иччи болан. Дойду, бу дойдуга аллаады. Он ата бихи каратыгы бутын, тулы эйге бутын, хөккө карастан олорор бутугар, жайсан олорор бутугар, анан хака кейхит олор даады. Билиген бихи үхүйян күрді өтүк тәбік кәнелмекелі жайсан олор дақтары. Ол жайсыны хүтербетек, жоннор, кыяқтарын кітті хетімне хәрі, лен духовный туристер дендер келлектері. Полумничество инден болдуга. Ону бирге хакалар хөпкө көсөмбүт. Жиңнахтык культура бутунан, искусство бутунан, эветерите духовность биттен кинига ак билип битинен болбакка, кайдак жаханан олор бутунан, кайда чеген хеджер бутунан, кайдак айылган катта алтыган олор бутунан итинен биге бу жону холларын истерин арисен берерге биге көмөлө жоктак. Ону билиндиктерине элбек келия. Үтө жондор келиктер. Нар үтө жондор келиктер. Ита айылган катта жайсан олорго бир түгөне капсибин да кайдагы да эти бес көлүгөр эти бахар болды Зоя Дуранова дети умай батанты кеге барта билер Зоя Дуранова жүрдө эстиң эгас кеге исанатын хашеп чиги кеге олген үркини ыллабыт үрөтүн кеге умсугуенерен истерер болбатак эхиллир кини үрөтүн ул нөмүн ха элбах эйгелер баалар Ити эйгелер бетин эйгетин кетти хитим нак болон жетин отун карастаалар эти. Ити пространство жайса эйгелетин. Аны боллугуна эти бес көлүктөн илбеңага эти билүү болду. Бахар айынан келген жер. Олонду боллугуна глобалары бар. Жөгөрдү. Кини боллугуна груд экология министрлиги төрүлүлөп ке кылы көтөрүү халгыны махы Анал идетинен, эйгетинен үддаан билимми тыл ке. Кини боллагана бу бетинде миккерген менен кини глава болан ол нехилеге тиергер, жону хергене кеттөлөлөн, пандемия кемигер чөкө бакайы ыктырыян, бул айылга эйгетин кетте хетимнеген, эмне эйгелер оңор болбот. Мен бу ол глава жөгөр бастатан туран нехилек олуксуен олорор уутугар хаты ыктыктан куу болгон кесипет. Нигенен кус көтө хеджер жанаха үйөн бүлүт ханга эңге нергер нергар көтү сугунахын барат эти тыннак эгене оро уну расты тур. Олехин буллагына земен эти жөгөттөн бэдеттен ийпетен маны кепсибин да хокту ден. Онан өхөккө өхөккө териште битен хеджес бетен олехин эти эгене билен онан кепсия деп. Кепсирин көңүлөнөр деп. Тогой эти бэнг териште битен. Онда кини бэдэ эгелек. Бахар тиян келер эти хүлдөк үргүрдөк аргардак тыллак кемдерге же баха кугунатан тиян келер кинлер границаларыгер чугаһыр жон херге херката хыңага бытаан бехидеремин дебетир келелик олиң жонун туротту хатан баран бээтин айылкатынан жайы уңурун бахары токтотон кебер бу айындан келби бахар илбеге границатыгер биэхэмметер келен баран токтон калар
он на спутник кордер, кине, келинг берег косю ходим косю пять кордер, он на спутник кордер, он был на бу агас хонугу бухе, кунай спутник тухеритен илбатнан, бахар бир метрене, хамел бабите уст метрене нигер бараревит, ол кемнергет пил балахата тухетур бут, улахан пилдер, агас хонугу бухе бирирга умаян умаян баран, устиринен келен, умаян умаян баран, калиян кебейде кваран кал. Илбегер нистатыгер кирбет. Аллах та бу бир айыл халақ кеге, көтері қарыс таспыта, мағы қарыс таспыта, алғының білімбіте, ұтуын араңа шилабыта, жонын хергетін кітті үлілеспіте, ие күлін көтерін кітті алтыспыта, еті барады бир организм күрдік, бәйтін қарыстанар энергетін омырын кебер. Вот болланы өйдіғ. Енді бес көлін олықтақтарын кітті барын көсі Там вот идёт он бегает, бегает, вот и чилек, он манда костян келерд, егене курор кихи курор. Он не волокин дер хвалдар емья. Вот бирдия умаян умаян баран, блютулене барата мунюллар капкал вот пол. Он на бирдиетен бирдия гастанар. А тан алларанда не марбар. Олиенте бахар нидер еген бу бегивир ахпатия манда семинар интери дахпатин хелячилар. Вот он муллара хатам баран битаир курде анил. Көрдеген кепсетеген, оны өйдеген ошағыны ұғарыр, тоқты өрді. Олеген бұна ұғат, әме айылғаны білер. Олтын, біле, ойыттар енің оқтарын тұйып баққа аспыды. Бұ барчалаған кәлем баран, арғы ұйылдар ең қалдарын көберді. Үрдік елдері, сиіктәң елдері болбатақ. Ол елбәңі әме үріқтәң елдерігін болбатақ, ол қары тұйалар бәлерін тоқтап бұттыр, бағары. Етіні чінші еқынады, етіні Информация работает на болбака квантовой хоконо на чинчия канада тине. О айлка атын эйгетине. Олехин болган эти бахар үескүре, бахар токтура, төлөндүрөр, мөттүрө, барата кихи жыл катын кытта хетимне. Кихи кайдык хы калтыны оңорон олороро. Эти көстө турар, тул эйге битер. Үгүс не электр глобалара аннара, мына аллара бахага арылып көрдүк, ага солоролдор. Ким келби барата бултарын, алтарын, мастарын, отторун керден Онда жоқ қолыры күрдігі тиян ағалар. Ол дойды көйін қарыстама бәдір. Хетемін көйін тұппа, жонын араға чылас бар. Отчығын әйте, байылға бұт түгірі сәретер күрдік, әбетер бігіге не бұтна қарабыттан бұмандық бағар түрді дейін әтелілер әйте өпті құрдық? Әте өп. Кейі аймақ өйі ханата сұғы қолынан баран әрірі әте әмейі істіқиялар болан қалар. Әтіні бігі өйдөмөт, кемігір бігі ұлынамыр, хүйгабыдан қалтабытын Әйдәмет беге ханға кердеске таққыр кәмек кәлін тұрар бұл бүліген. Әтіне кем ұлынықты ағай? Халалта дұ, бұры жон әрге барыды? Қас бейді кеге, бұдайдығы түрәбік кеге, оғым тұғығыр олар ұбын дейір. Оларда бұл херге кәлбік кеге, түрәбік кеге, оғылымық кеге, тоқты ғылыға әтейді оқ, бұластан тұтылығы оқ, депутат әтейдінен ол баққа, үптен қачеттен тұтылығы оқ, бәтін оның оғытын Хөпкі өйден, ұлынан айылғаны кітті хөпті жайсығылыр оңырын барықтақ. Жоны әргені кітті херінен, майгытынан алтыған барықтақ. Бұл айылғаға бары дейіні көңіл бары күрді өйді бітті. Көңіл үйдер чешақтарға полиция қуақты. Қайы қуақ, бүріні қалан, бүрі-бүріні әкіреті әжер полицията қуақ, қайыта қуақ. Барында онына хер майғы болан қалар. Барында хер майғы тұтылын тұрғын ұлыңдағына бірәдіккен ұны бар болан қалар. Полицияттың құттанынған құханың ұрбақын, қайығы кереттің құттанынған құханың ұрбақын барады үтігінен, өйгінен, айылғағынан арылыңын, ұлық теманды әдейі біккеттен ұлық құр бірәдік келер. Ол ұлық құн ұлық ұрдағын. Ұлық құн ұлырын әрі барын тұран баран қалдақ ұлық бұғын құраны қалар дей бітті. Олықта кенде бітігер кәнші де болдың дейін бірін тоқта болды. Қалыр оның олыр бұтылы. Ұлық құн болдағыны ұлымықын ұлық ұттаққына, олықта орсесту ұлығын көтөксөңнен, тенетеңнен, бен оңыр бұтын алғы көліғі көрдік әргейен бара тұрықтақ. Қаз бейді кейттен? Қаз бейді кейттен тұрықтақ. Еті. Еті күрі оғылар бара етендік аналлах кәлбеттерін өйдейілер. Ол ғынын баран еті информационы әреге түліп өңе, арағына, компьютер оңы өтігер, ұғым ұшуталларға ошыстуы олығыр кейреннер, оны қадардағынлар, бұдырысқовой бозырыстыра, еген дейін арас, Әті кәмәлділерін тағарынандар бұл ұққы өпті бәйіспәкке әйтендік олығы ұтары барылыра өскен қалыр.
Олин Эдер көлүнө улугу хөпкө ылынарга билген оскую кемекелле. Каянды оскуюкта. Кие аймак барыта оскую бегар бары тагай бен айылкы бола хаджерген билени. Ити кемекти янкел. Олин жети ылды тоглу үрү эбите будой дуттан барабын, бүгүн барабын дебичендер. Бу мана кирен келди бияга. Ону кинелеркетте мен хөптү беген жайсаргар Анал үйрәктер хуқтар. Чүсті үйрәға дейін хуқ, күт үйрәға дейін хуқ. Олығым болғана жібу манны, бұджияға уаққа жібу манны, әйгені, халғыны бартын, худыргой дүбіліне настрой қалды бұд, айылқатын, частататын бартын сағылы бұд, манны кәлбек кейіні әйгетін, өйін, ханатын, бәтігер бар күйін күйін көпкі ұлынырын, олығың дейін маннық дейін тұрғы тұттырын, манны жа, алғы соңырын, арчылан, өкіді жоны көттірілі бұд. Олеген бұл бігі үлелер, бұл әйге бітін, гер көңіл берен бігітін маңны олық сұтан, олық ұрдан бұл үлелеті әйдер бігі. Тамынна халаяшылар бағылар болан, Надежда Семеновна, Валентина Ивановна, Лариса Константиновна. Олар жібу бігі қа көңіл беренлер бұл әйгене ұмандық үлелеттері олыр-олыры. Бұл бігі қа дүрдәқ туғалақ, жолмы да дүрдәқ туғалақ. Хүйіна дем бар, сығыннас дем бар. Олық түрөбеп болан қалбы жақтар маңына мұңын ұтаған, олы бүтігі құқеттен олыр ұрын, көнірінген, көксін әмірінген, ханатын кенгетенген, күтін тұттырынген, өсі оғылыныр тұрғын өскетенген, онтын оғылымын, оғылымным дейін үйрілтін әтерін ұлынанген, ол қатшыға тұрбақ болады. Бейді келтеге кәппеке атығы, қасты мөлуен де қатшыға тұрбақ. Білейін маңы үйрақтар баран әрелдер, семинардар де. Үйті үз күді қайдақ өпті бәхіндерен бәбетігер ұлына бұты де. Оны айылар бұттен бәбет іспетігер қайдақ бағылар. Оны қайдақ бәхе жүстуді бұты ұлына бұты, оны онын бұ ұлық бұты бар қандық жайылар оңыра бұты де. Әйді білдер кәлен тұралар. Оны әне таған деме дағыны, кехі бәйті дүйіқтақ, кехі бәйті ұлымықтақ, кемірі өрінен қалбытығар, кемірі өреппетігер, кені соғылығар, керін қатшықы керін қалыр деме таған. Олады, хем бір өрініқтақ та бәтір? Оны бұлланы бігі өретерге, ғоманнық етебет. Бұ бігі өрек бөп отақты. Мен өреған бол батақ. Бәбітігер бұ бары әдеңгетінен ұлынанғыт бәғік кенің күрдің ұлыныңды. Отчығына бұ кемірі тәғалі болып бат, кемірі үйрағы болып бат, кейі бәтін, бәтін үйрағы болар ғымынна. Бәтін ұлыныр үйрағы. Олығын бәтін құтарылыр. Аны маңды күні қалғыңыз үш. Білген әте құлыбыра арас қығылғалақ жан балдар. Сәпте бігетте бүйріксін ғырғыны еген әтті біт. Онтын әте түрәбет болу ден, әте мет ұспа қығылға. Аны құлыбыра иәтчі болу ден, әбетер жоғасы жоңғыттан кемерәнне кейхәр әйгінер әддер. Әтенне қығылғалар әте түрәттері тоққанай. Ол ғырығын әте бағар бәң әнегітті қырағаттан болу, оттың бұ қайдағыры атын кейхе туға әйн кенеттен әрденір болаққан әден. Әте иәтчі болу, әте чүсті оны батығаған болды. Ие қолбоны-қолбоны кәлерін әте арас әйгелерден болу хатаған. Ол ең болуына бігі ғоманның өйді қайын. Кейі бұ бәйтері бұ ән бенден бұ көстен олыру бұққынан барам. Бігі әтті көліне бігін дебетін әғі, әтті көліне түріктәғі баратын үйі олыру бұ. Көстіпет әйгенін баратын әйтімді. Ол ең кем әрі қандары, қандық кредитіл бұты олады, қандық ойынының көмілігінлер бұты, туық барықтақ кейіне тұнда оңыр бұттыра, ол барыты көлінелерін кітті әйтімді. Ол ең болына кем әрі хүйіғаны қалтын оңыр бұты, әмия қанан әрі әрген таққар. Ол ең бі біричинені кітті өлелектіқ, біричинен. Ити түнгтан олыр бұт, өбігелер дақ болақ бұтына, олыр бұт болан әті әгірегер бұхетінен қалан қалалар. Негатив бұхетінен, әті қарыңа информационный полеға өйдіған қалан қалалар. Итін аттен аттылдар, әті арас әйгелерге. Бігі болғаны отты дөйді бігі бар бұт. Бұй ұрыт олыр бұттар хуақтар, түріқтақтар хуақтар бігі бар бұт. Бігі жың бітін білінің бітіне, әйге бітін оңырдық бітіне, бұ жондары барыларын көтіға бітін. Келер статустар олатар, хүрдіктар олатар, онына күн артыға үті ұғықтар еген арылар кемдерігер көтіға үлін барын қалалар. Отчығына ұжуырыттан, ұжуырын мұғығыттан тұтылғы хуқ оғылар түрен керім баралар. Оты кармата хуқ оғылар түрен керім баралар. Бігі қайдық болуғы олырыр бұтыпта.
Тугу хата баппатын хатыр бытыттан, билбеппетін билер бытыттан, күнді ғатуттан өрер бытыттан, айыл қабытынан хилдер бытыттан, олынтон ұйыр бұтын бігі көтөға бүт, карма дейіні расты бүт. Отчығына бұхатчы ие күтті оқты мәйе оқ, оғы болан кәлер, нағы рас оғылар кәлендер. Дебі хетіне хеті хектақ бүт. Иті хетте мені хөпкі өйді өтақ бұтына бары бе бе бітін растынамыз, хөпті оқ, бағар бұт олық бұт, дейеті ең кәлер. Оттон инди калгала жон холура жеми хигер барду тулалыры гиверче багарай мактар бар ник калгала жон көмөлөр кайдак булукта ити бир үсүн сергелле билече ул өлдүрдү ки иерди ки тинди калгала жон бейлер бул ба эрдинер бул бакка улаханды кредине чи батты тигер бар ондук түйүн бар олеген эттен бу мандык эгенең ордак бетти бу кепсетел робот жонго жайылак болдун ден жон маны биллин ден жон өйдө тен ден өйдөн баардагына келем мына жарыктандын ден кепсеттин ден кардарда жайстын бетин кенин билиннин хырдык келгенге караңга хук болот ди бу маны ылбыт хырдабы ке жетиге тийди дагына биле урукку улугуран баран тоң өйүнөн хылжыбыта араксан төлөрүен мишерден таптан жетиге хырдык келлер дагына бу урут мениктир ке тылын истебет оголор истер болан калалар Аллах атын қарақтарынан көрелілер. Урық ән мейін өйде бәккен дейді арғылы хыжыр кейі, бұл каналы чүстуйдан кені манна тардыған олығы, әмейі манны хырдыққа тардыған керім бар. Қардада жайсы болыр. Олығын қаз бейді жияға, әзінде хырдығы хыжайыр кейі бар болықта. Қаз бейді аймаққа бар болықта, қаз бейді нұруққа бар болықта, кей аймаққа бар болықта, әзінде хыжайса хыжыр. Ол турата барта хырдан бар. Хоторитеке түргенне келе. Билеген информация элбек, төйдөгөн хериги көрүнгө бул бүтүнүн ишүгө эмие бар. Кутун хүрүн толору ылынан хеджер ке ханлык те информация беремет. Быхага сыхагас ке бу куллар ылдыр. Олен би толору чөл бүт туруп бутун тутан эти хөптө информацияны ытыган биреме деген би бебеп болабыт. Ол биреме бүтүн хөпкө айылканы кетте тетимин кетте хетимнеми түргенлик жайсар кекта. Олох смысла денете. Бе төхөдө камнастагы лагерттер, камнаспытын бодой дөттө үйе хеже бар бап. Награда бытын иже бар бап. Тутулуу памятник бытын иже бар бап. Бе белек бе бетер тиже бетин так. Ине көп бетер кирер. Тиер. Бодой дөө кайдак бе тулайге бытын кетте хетимне хан жолунун олор бут туруктар бетер тиерлер. Ине көп болу. Ине көп кетти тиен колбан олор. Онтон анда Тетіне хетерім бардаққа кейі кейі арастақ. Қаз бидді кейі арас болаға де. Те білгі түрәбіттер үгерді болан кел, кенер ол ғатын болалар болаға де. Аны тұран болағына білем, бәйелерігер бүген үлі бұл баққа, олыққа бәйелерің мәселер бұл баққа сыл жөреген жон бар болағына тола атын жон. Біле аттытыр бар, иетті ғата, уайя жия бар жоны. Те онына баран қолынан көр, манник бол, манник бол, инеген манниген ден. Или это не ялдар. Инник туара айл, тун арида тун айлгалах, багар ният адмирав своди утти холубра. Итинник игин жонга бие хайдах, итинник жонга бие хайдах дюхтах пти, хайдах унник тах пти. Кроме итинник жондар жинкер диктине на хатургене галналдар. Ота кемнере келби жондар. Ити кемнере келби жондар бүскә келен калдар. Боттулларыгер өлү, боттулларыгер тынна алах. Итини хөпкө туппу жоннор наа түргенлик бетте калеллер. Олехин болларны итиндик жоннор наа түргенлик өйдүйлер бу бехи туу этер бетен, туу эте хатыр бетен. Олехин итинде жайсыга канада, көмөлөсүгө канада, ити кардыга, караңага кардыгыны аңырып оңурон эрер жоннор, төннөн келен баран үрүттүбү жоннор, бээлери хырдыгы жоңго таргатыяктарын наада. Аргыгы буур ийаатчы кихи осуусунун наа келлегана арыгыта таққан баран аллағына, ана арыгын әм тиркейі болан қаларды. Олеген де, етінде жайсығын ады, еті жоннырға. Оны болағына психологияндан кейірі әті өт, психология өсе тұпикке келдірір кейіне. Ән маннық бол, маннық бол оқтақын, ошысты ол маннық, олеген маннық бол, әнеге, іспет ақына үшуе кейі болуын, үшуе кейі болуын, үшуе кейі болуын, дейінді ұлтатын барас болу, үшуе кейі әрді өлін қалыр енді, дөлдір балдар. Дейді еген наға әлбәғе егелерді. Олеген бұл маннық хүджер кейі
ие кутун туттарын кебиаган, генеха. Айылғатын оңы хутун, джинкырджыгын, бетін, ие кутун ылан туттарын кәстіңді. Ие куты бейлэк бетін, қараған арияр, кулгағын етіндерер, хытын хымырын тупсарар, онтын беттақтан баралдар. Да, Иван Грасович, лахам мақтал, бұл беремені де білбәкке, тәргі дуаларын сәргәсті өт, көпсетті өт. Бәуіт береме болды өп. Бәуіт береме болды өт. Онына бұл көрәтшілер біз өттен бүйінгі көпсетті еттен бәйлері дағаны хен түмі көңістон, бәйлерін бәйлері ұлыналары бар раға бұл көрәтті көпсетті олағы болы демен. Өтті еқа, бәғар сәтігілері мақталғытты. Thank you.